fu Freda tina sebi fu januari tu dusung nanga tutenti dis na STVS Nyunsu na ministeria fu prani kweki nanga visitori e luku giwoyo na dorosi kondre fu sofasi u kansen fruktu nanga gruntu gwen. Moro fara adesso taki na pistori pena Europese Unie taki dat deno one fesh sopropo fu stranang nom de na kaba fu de exporteurs fu na kondre jaso srefi ministry taki dat anobung ook to tak wan kondre abi wan presi no mope de kansen san gwe fu exporter dat meki de exporter mus mek gebruiki fu ala de okasi di na export e jideng. Na ministeria sa tan krakabaka ook toe fu de exporteurs kan tan hoording na de regels die na Europese Unie abi. Moro fara adesso ook toe taki gruntu di rokok bakot gruntu wel ap na okasi fu gona dorosi kondre dat meki na ministeria e tak nanga de exporteur fu de mekke broiki fu na gona fesi model disi. Moro fara na ministeria e luku fa do charwa lusu nanga strukturu kong in a export problema disi. Taputina 3 fu December dipsa nagangarampan di pasi in Saramaka wan biging meki fu poti 25.it kilometer watra boisi auroko disi na staatsoli abina moni fu payeng. Na directoro fu SWM in Saramaka taki dat ala roko di poti e go tapuan fasi di fiti. A roko di begin in December in wan pisteng fu drimung amuskong na wang kaba. No de densma in a kontring fu makam boa makandra nanga na ministeria fu grongudu afeshi nanga na ministeria fu eru teken wan roko makandra nanga ayam gold pe desma in a kontring drape kiswan pisi pe de kango diki go to usabi lekfau sabi in a pistendi dena wi baka bigi jugu bepsa in a kontring dati we no de a pistor dati na historia bika wan roko makandra teken meku arkina ambra basi funa makamboa kontreng moksi na ministeria fu grongudu afeshi nanga na ministry fu ero. We feliciteren herstellen namens Makaboa en ook toe voor namens voor district Brokopondo. Zou ik attack herstellen want dat je amang Brokopondo man marowe na man matawai man. Isabi toch Jampanisi man kuli man. Isabi toch. Dus allemaal profiteer voor het systeem dat die. Isabi toch want operator na meestal na Hunistani Jampanisi. Isabi toch Blakaboy ook de operator. Dus allemaal verdienen we in een sector. Isabi toch ook toe de handelaar na foto. Isabi toch ja masang ja baisani zwaar materieel. Isabi toch. Dus allemaal dat profiteer in een systeem. Dus ja, met de tak de machine ondertekenen dus alle demanda firma, Surmaak, CMC, je weet toch alle demanda te profiteren in het systeem. Doostan, je weet toch dus alle als nou een hernes, je weet toch dus zonder dat jugu kom, alle demanda te des refereren, je weet toch dus ja, alle demanda te refereren te dat eindelijk wat rust komt. Dat er mij abba zekerheid toch. Tegen of kost het want tori nanga demanda de man abba twijfel. Nou, even voor de voordelen gaat het belangrijk is dan zij van nodig aan koderen naar rust toch. Rust naar veiligheid, dat de gegarandeerd aan de afspraak die zie. Maar zeker ook wel appisie voor inkomsten die de jongeren. If de jongeren verdienen money, dat kunnen ze ook voldoen aan hun eigen behoeften en verplichtingen. Maar ook de rust die aan bedrijf, dat bedrijf gaat ook draaien operatie, zodat land kan verdienen ook toe. Op een gegeven moment moeten we doen zodanig gaan rekenen aan zodanig dat de man ook toe bijdragen een bepaalde hoeveelheid aan belasting af. Maar dan een proces, dan een traject en we denken dat we beginnen ja zo. Want if we look op je motto, abe tof, abe ook bijna on. We denken dat dit ook zo'n teken op papier ja zo. Fiti, bedreiging, aanval, vernielingen, zelf van doden te betreuren. En die de doen maar kan er tegen op papier. Dan denk ik ook vooruit en dan moeten we kijken van hoe kan voor duurzaam maken. If we want Sunday, we moeten takanga usrefi, we moeten kenki praxeranga usrefi, teleku fenu usrefi, takluku no na pasi di suwa waka, dat dan pas suwa waka. En this now one taki bigis maere, make you taki, make you fiti dat one tak we ko overin, dan pas we do. En dat taki a de in een breed perspectief. Isabi, en not taki wan gewoon, maar overleggen, discussiëren. Isabi, overeenkomen op punten. Knelpunten, wie is vaak tang?
wa baradanga sa wa sarana mang man taking dat we win teleku fenu strefi we sa duru wa mun to mudrimu ma usap taki sa useti samen dat e horistan. A oli di feni na se kanti fusranang na nga pistori dat starts oli tek a studam abra na tu bigisani dip sa insranang fusang usabi tak jongu wang mus abi info fu dat meki de jeugdambassadeurs de SGD jeugdambassadeurs orga wang info neti ini na vergaderzaal fu na ministeria fu dorosi afesi pede kangi jongu wang info fu den pistori disi. A herchari mafuna neti ben de ministri fu grongudu afersi Sergio Akim Boto. Ook tuan kino pre fu pede sori dengro ko makandra di teken nangana ministeria fu NH di in apisting fu na brokopondo overname. Akim Boto taki fa a proces go fa na fu alkoa taki dat denowa rokomoro in sranang teleki staatsoli teki Adam Abra. Akim Boto tak moro fara dat umusluku falak fini de info di ekonadoro fu sofasi uka abu igi denki nango igi prakseri. Ina tweede pisi fu aneti na ministri taki fu na oli di feni na sekanti fu sranang drape staatsoli pre wan bigi pre. Afonso disi sang de wan bigi boom gina inertie tori in sranang. Baka ala pisi fu tak makandra de jongu wang kisna okasi fu ook tu taki fa deng e denki fu na pistori disi. Hondru sma di lowek moto fu Honduras abrana lini fu Guatemala nangana prakseri fu doro Amerikan kondre. Dusun sma fu mindri Amerika e teki na okasi pesma kan kirdeng, roofdeng, fu voerdeng, tek de money, pe de lowe gwe fu pina in de egi kondre nanga lowe gwe si sawe kar bendes in de egi kondre. A poging disi de meki nomo fu man libi a Amerikan dreng. Pe talanga presidenti fu Amerikan Kongres refi ka fadon dede fa pistordis nomo. Tewe lukubung na 400 man uma piking di tudi rokok moto na Honduras se kong pasa doro ini na grens foto corrento. Dis de doro tapu 3D roko dipsa. A her grupa disi no bewan podeneng na sawe karin bakratongo migratiedienst de mekwan pasi psa na grenis koutu go na ase fu Guatemala. Trawang di talanga de doro na baka mek chinchin grupa pede no beman psa. Skoutu mek soam dem psa ma trawang di be ap yos wam chinchin nengre no kis na okasi fu psa godoro. Baka dati de mek grupa baka fu har godoro psa gwe godoro te na sei fu Guatemala. Wanyu grupa mekens refi pe in apisten dipsa na presidenti fu Amerikan kondre ben teken wan roko makandra nanga Guatemala fu asem lowe mang story disi taki Guatemala nanga El Salvador be mek muiti fu de lowe man disi beka hargo na ase fu na Norden. Grantangi fu di teki things dong arkiluku STVS nyunsu munde neti unde a jeng. Te solanga a josi tang boom.